Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer srid-agi ara d-nawi seg Tizi Wezzu, anda akken nwulef kul tameddit nettemlil-d akken ad d-nawi kra n yisallen ɣef wayen d-iḍerrun dagini ɣur-neɣ di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, akken diɣen ad d-nawi ladɣa, neɣ surtout, isallen yeɛnan tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. Akken teẓram, tella-d temlilit tameqqrant ass n lǧemɛa, ass n lexmis, surfet-iyi, deg unnar umenzu n nuvember i terbeḥ la JSK s sin yiswiyen ɣer yiwen. D ayen i tt-yerran tura akkagi en deuxième position di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ladɣa imi tesɛa zzher nniḍen, le Paradou xesren sin yiswiyen ɣer ulac waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara, anda ihi, lmuhim, l'essentiel, c'est que tɛedda zdat-s, terra-d amkan-is wis sin. Tura ilaq la JSK ad teṭṭef deg umkan-akini. D acu kan ayen d-yerran lwelha ass-akini mahat, d lgirra-yakini, les communiqués yellan gar la JSK akked l'USMA, imi l'USMA tessufeɣ-d yiwen communiqué, yiwen n wulɣu, anda i d-tewwet s leqseḥ di la JSK, tewwet-d di Crif Mellal, tewwet-d ɣef amek i d-ttwastqeblen ileɛɛaben d yimḍebbren n l'USMA deg unnar umenzu n nuvember, anda wwin-d deg ulɣu-yakini, nnan-d belli azal n 20 les individus iwumi semman les voyous, nnan-ak ɛla ḥsab l'USMA, ça reste à prouver, ssawḍen kecmen les vestiaires n l'USMA, anda ten-menasin, neɛlen-ten, umbeɛd tedxel-d timsulta u tessufeɣ-iten deg umkan-nni. Ihi, mbeɛd aya, donc, aṭas n leḥwayeǧ diɣen i d-wwin awal di le communiqué n l'USMA, bla ccek ad tafem i le site n l'USMA, akken diɣen ad tafem, ad t-id-awin srabes, neɣ ad t-id-awin tɣamsa deg azekka, bla ccek ad d-yeffeɣ azekka, xas yeffeɣ-d ass-agi deg yiwen le site internet, nekkni nerza le site n l'USMA anda d-nufa d acu i bɣan ad t-id-inin les dirigeants akini n l'USMA s le communiqué-nsen, anda d-nnan belli ur ḥussen ara iman-nsen akken iwata di la tribune officielle. Voilà, donc, semman-as communiqué akini, merci, merci pour cet accueil hostile. Akka i s-semman, donc, yeffeɣ-d, donc, yeffeɣ-d ass n lexmis s yiman-is deg yiḍ, tameddit neɣ deg yiḍ i d-yeffeɣ wayakini, ur tefhim ara amek le 17 mai teḍra la rencontre ur tfuk ara, tfuk le 18 mai, yeɛni lḥaqiqa, c'est un peu, c'est une petite remarque, yeɛni yesɛan azal-is, imi, ɛla ḥsab akken d-nwala, i d-newwi copier-coller le match akini, neɣ le communiqué akini, yeffeɣ-d ass n 17 mayu 2019, lweqt ideg timlilit tekfa ass n 18, ass n 18, 17 ar 18, tfuk ɣef 10 n yiḍ, ɣef 12 n yiḍ, akken teẓram, surfet-iyi. Donc, voilà, wten-d l'USMA deg waya. D acu la JSK terra-yasen-id, tenna-yas, kini, une façon de bark de critiquer la JSK, am ticki d leḥsed, voilà, donc, wid nettat terra-d le communiqué-ines, terra-d, tenna-d ayen d-tenna s trumit, ma tebɣam ad wen-t-id-iniɣ, voilà, surfet-iyi dqiqa, anda kan, nous connaissons le scénario. Franchement, le comité de dirigeants de l'USMA fait pitié, une attitude mesquine qui n'honore nullement le club de Souss-Tara. Tzemrem ad tafem di le site, la page Facebook n JSK, anda ad tt-id-uqmen. D acu kan, Crif Mellal yewwi-d awal ɣef wayen, on a retrouvé un sonore ɣef wayaki, yewwi-d awal ɣef wayakini, on a retrouvé un sonore, nufa-d amek yettwaseǧǧel di la conférence de presse-ines, anda yewwi-d awal ɣef wayakini, ma tebɣam ad as-id-teslem, ad wen-t-id-sɛeddi akkagi tura, s ttawil akini yesɛa dakini, d acu i d-yenna Crif Mellal ɣef temsalt akini, ma tebɣam ad as-id-teslem, atan usawaḍ ɣur-wen, voilà, hata d acu i d-yenna Crif Mellal. Le responsable, c'est Kenya. Le responsable, c'est la DGA, c'est les services de sécurité. Anda llin ara tiwwura, anda llin ara tiwwura di lawan. Twalam, normalement, sɛan expérience, walam belli que le match-agi, c'est un match de la pression deg-s, yella le public aṭas yebɣan ad iruḥ, parce que c'est une grande affiche. Ad d-nini, inchallah, teḍru annect-agi à l'avenir, mais à partir du match nniḍen, nekkni, on peut pas tura prendre tous les risques ɣef iqerray-nneɣ, anda les supporters zeɛfen mliḥ, mliḥ. Nekkini ruḥ ad xedmeɣ ayen yelhan, yuɣal kullec contre-inu. Nekkini annect-agi, acu ak-iniɣ tura, c'est, nous sommes en train de, amek ad d-iniɣ tura, aql-aneɣ ad, ccɣel, c'est une expérience ar zdat. Tura aṭas, aṭas i izeɛfen ass-agi, aṭas i yeblisin. Ass-nni wagi i yeblisin, ad sen-d-yawi Rebbi ccfa. Ma tikkelt nniḍen, nɛawed tamuɣli-nneɣ, win iḥemmlen tabaɛt la JSK, am nekkni am yiḍ nniḍen, ilaq ass-agi, ilaq lmatch nniḍen, on va vendre les tickets. Voilà, d waki i d awal i d-yewwi Crif Mellal ɣef temsalt-akini. Donc, slam-as-id, voilà, acu ad d-nini tura, ad d-yefk Rebbi kan liser bac les derniers matchs akkin ur d-yettili ara ccwal kter n wayen i d-yettilin sya u sya. D acu, d ṣṣeḥ, ad tt-iṣɛib temsalt, les deux derniers matchs akini, imi akken teẓram, c'est la concurrence, ma tebɣam ad d-twalim le classement, la JSK attan en deuxième position, donc 46 tneqqiḍin, l'USMA d tamezwarut, 49 tneqqiḍin. Mazal-as i la JSK, le PAC neɣ Paradou yesɛa 45 tneqqiḍin. D acu yettrajun i la 29e journée? La JSK ad truḥ ar Ḥusin Dey, ɛla ḥsab yessan i d-yeffɣen belli timlilit akini ad d-tili deg unnar n 20 ɣuct, neɣ le stade du 20 août, le stade n CRB, akken teẓram, yettwassnen n CRB, din ara telɛeb la JSK akked Nnahd. Donc, ad telɛeb ass n ttlata ara d-tili temlilit akini, ɛla ḥsab akken nesla, mazal, tant que la LFP ur d-tessufeɣ ara s wudem unṣib la programmation akini, ur yezmir ara yiwen ad d-yini kra. D acu, ass n ttlata, normalement, ara d-tili temlilit akini, imi wiya d la JSK, yiwen le post i d-tessufeɣ di Facebook, twehha-d akkagi belli ass n ttlata ara d-tili temlilit akini. D acu yettrajun umbeɛd les deux équipes akini, donc, l'USMA tesɛa umbeɛd ad terzu ar Qsenṭina, anda ilaq ad terbeḥ, mulac atan tettraǧu JSK ad tɛeddi ar zdat, ma JSK ad d-terzu ɣur-s le Cabab n Burj Buɛrariǧ, ad d-terzu ar dakini. Donc, Cabab n Burǧ Buɛrariǧ attan deg umkan wis 10 tura akkagi, ma d amek i s-qqaren, l'USMA Constantine, donc Constantine attan deg umkan, surfet-iyi kan ad d-afeɣ amkan, CSC, donc CSC attan deg umkan wis 7 s 39 tneqqiḍin. Nenna-d, ara d wara tleɛɛeb la JSK. Voilà. D win d-yessawalen, ad neṭṭef asawaḍ-ines. Allô? Allô? Allô, azul fell-ak a Dda Muḥend. Ala, sslama, Amal di Lyon, normalement, c'est ça? Ouais, c'est ça, ouais. Amek i tettiliḍ, ça va? Vous allez bien? Ça va, ça va. Ça va, alḥemdulillah, kenwi yak, ça va? Aql-aɣ, lḥemdulillah, cwiya, cwiya. Comme, Non, aql-aɣ très bien, mi terbeḥ JSK, surtout l'USMA di Tizi Ouzou, on est en top, hein. Ah ben, ça va, yeɛjeb-am bien le match, twalaḍ? Wallah, a Dda Muḥend, ar ceɛleɣ tilivizyu ad waliɣ le match, uqsim billah ma zemreɣ ad ɣiɣ, senseɣ tilivizyu, armi d umbeɛd i muqleɣ le score final, je peux pas. Wallah, terjiḍ le score final. Wallah ma zemreɣ. Eh, maɛlic. Yak ça va, akk yeɛjeb-am, ça va. Très, très bien, rien à dire, franchement. Ah, c'est la grande fête, wallah. Absolument. Amek i tettwaliḍ akkit ar zdat, d acu yettraǧun? Yezmer lḥal ad tawi championnat, akken diɣen yezmer lḥal ad tɛeddi kan en deuxième position. Eh, tura teẓriḍ belli tout c'est des calculs. Ilaq ad déjà terbeḥ les deux matchs, ilaq l'USMA, ilaq au moins va perdre un match nniḍen, et puis Oui. Ah, mais quand même, il est jouable, hein, on a de l'espoir, hein. Absolument, absolument. Voilà. Ncallah, l'espoir ad yeqqim d ameqqran. Absolument. Lmatch-agi iɛeddan, aṭas n lɣaci d-yerzan, yernu baṭel, donc les conditions ideg iɛedda, c'est vraiment, yeɛni, iḥudd Rebbi ur d-llan ara lmacakil akkagi, wama vraiment c'était très dur, hein. D ṣṣeḥ, c'était un match, c'est un match de finale, mais c'est pas un match de championnat, franchement, hein. Semman-as déjà la finale, les responsables nnan-ak c'est comme une finale. Voilà. Mais voilà, tu vois, nekkni acu s-nxeddem mi ruḥen, twalaḍ nekkni amek i s-nxeddem dagi mi d-ruḥen. Oui, oui. Oui, voilà, ssufɣen-d un communiqué, ssufɣen-d un communiqué l'USMA, wten-d i la manière amek i ten-id-steqblen dagini, hein. Oh, ils sont jamais satisfaits, hein. Voilà, d-wten yiwen communiqué, nnan-ak kecmen-aɣ-id ar les vestiaires des voyous, n'importe quoi. Eh, un communiqué akken d aɣezfan, wten-d surtout Crif Mellal akked Nassim Ben Abderrahman. C'est akka. Mais c'est de bonne guerre, yeɛni. Et pourtant, a Dda Muḥend, kecmen baṭel, hein, kecmen baṭel, fkan-asen ččan et tout, hein. Ah oui, la, akken-nni. Xedmen lmeǧhud-nsen pour accueillir bien les spectateurs. Kḥal ṛṛas, widak-nni, ur steɛṛifen ara s lxir. Eh, c'est malheureux. Mais il faut poursuivre, il faut continuer comme ça. C'est-à-dire, xas, maɛlic, ad d-snulfun, ad d-inin, mais d acu, il faut éviter diɣenni, akka, ad yili yiwen, un élément neɣ ad yekcem ar les vestiaires neɣ ma dɣa d ṣṣeḥ yeḍra-d wayakini, ur nconfirme ara ɛla kulli ḥal. Mais ma yella-d wayakini, il ne faut pas. Hada ma kan. Bah oui. Ça, c'est sûr, ouais, je suis d'accord. Lḥeqq yiwen, mačči sin, neɣ xaṭi a Amal? Ah, d ayen illan d ṣṣeḥ, d ayen d abrid d ṣṣeḥ, ma yella wi ikecmen ur ilaq ara, mbeɛd d kubat ulayɣer. Non, ɛla kulli ḥal, Crif Mellal deg wawal i d-yewwi ɣef wayakini, yenna-yas, yella yeqwa lɣaci aṭas, c'est difficile de maîtriser, mais yenna-yas, mais à l'avenir, on va s'organiser mieux, voilà. C'était un grand événement, franchement, wallah lɛaḍim, c'est un monde fou. Leɛmer walaɣ icba-yi-d Rebbi le stade, wagad i yellan di berra wala di daxel. Ah oui, oui, ah oui. D'ailleurs, ma tebɣiḍ ad d-sekneɣ une image akkagi tura, ad tt-id-sekneɣ, ad tt-id-walin les internautes. Imi rziɣ ar din, imi wwḍeɣ ar dinna, teččur akk ddeɛwa, yeqwa lɣaci, akka d-twalim dakini. Vraiment, dakini, c'est l'entrée principale, le stade 1er novembre, yeqwa lɣaci, wigi ur kcimen ara, hein. Wigi dayen yeɣleq, le stade yeččur. Nekkni bac nɛedda ar daxel, les journalistes, c'était vraiment, c'est vraiment difficile bac ad nekcem. Atta la photo-yagi dɣa i d-yettbinen tura, i d-xeddmeɣ dihina, dihina i lliɣ bac ad nekcem ar zdat-inna, nettemdeggar akkit, nettemdeggar, deggarneɣ i d-llan wid nniḍen i d-ikecmen, parce que kecmen la tribune d'honneur, kecmen, syin i nekcem la presse nekkni ar daxel, ar le stade, pour la presse audiovisuelle, hein. Donc, yeqwa lɣaci aṭas, yeqwa, mačči d... Ah, ouais, ouais, Allah ibarek, ṭuqqten, d ṣṣeḥ. Ččan yakk, swan bien, llan en forme, du coup, voilà, c'est l'ambiance. Oui, absolument. Akka. Ouais, ouais. Voilà. Voilà. Aǧǧ-ak d-sɛeddiɣ yelli, bɣiɣ ad k-d-tecnu yiwet la chanson. Wallah. Dqiqa. Ah, aya, ruḥ. Aya, ruḥ. Azul, azul, bonjour. Inès, bonjour, ça va? Bonjour, ça va? Azul. Ça va, vous allez bien? Amek i s-qqaren, amek i m-qqaren? Isem-im, isem-im, yeqqar isem-im. Katia. Lɛeslama, ça va? Vous allez bien? Oui. Aya, cnu-yaɣ-id taɣect akini, ah. Aya, cnu-yaɣ. Aya, à la gloire de... Aya. Aya, vas-y. JSK, isem-iw ɛziz fell-i. Tahla min dima gini hella. Smini da ruḥ la Kabylie. Dima nḥemmel Kanada nella. Olé, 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 olé. C'est très bien, très bien, ça va, hein? Wagi d ccerṭ-inu. Nniɣ-as ma tebɣiḍ ad yi-d-thedreḍ, ilaq ad tḥefḍeḍ la chanson-yagi. Ah oui, bien sûr. Voilà. Voilà. Ad s-neǧǧ amkan i wiyaḍ tura ad d-siwlen. Ah, tanemmirt-im, merci a Amal mi d-tsawleḍ. À la prochaine, inchallah. Beslama. Ṣaḥa fṭurkum, merra wigad i d-yeslan. Bqaw ɛla xir. Ǧǧiw lehna. Aya, beslama. Beslama. Voilà. Donc, akkagi, nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, aql-aɣ en direct, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef la JSK, il y a une guerre de communiqué gar la JSK akked l'USMA, d acu kan, ayen nezmer ad d-nini, ayen nwala nekkni, c'est que yeqwa lɣaci, c'est difficile à gérer. Nekkni bac nɛedda, nekcem ar daxel, c'est vraiment, c'était difficile. Nemlal-d akk toute la presse, ladɣa tin audiovisuelle, bac ad nekcem ar dinna. C'était vraiment difficile. Xaṭer yeqwa lɣaci, mačči d yiwen ad terreḍ. Les gens, ils sont tous stressés cwiya, parce que ḥaren akk ad kecmen deg yiwen umkan, deg yiwen ubrid. Alors, difficile. Ssawḍeɣ pratiquement ar tewwurt, umbeɛd yella-d yiwen n ddḥis, qqleɣ-d ar, mačči qqleɣ-d ar deffir, rran-iyi-d ar deffir. Umbeɛd, bon, ɛla kulli ḥal, nḍemneɣ cwiya ddeɛwa, ama d imsultiyen neɣ les policiers, ama d imḍebbren n la JSK, wid ixeddmen la JSK dinna, sɛeddan-aɣ s liser, aucun problème. Nxeddem lxedma-nneɣ akken iwata, sans problème, s-nini tanemmirt-nwen, voilà. Donc, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, tzemrem ad d-tawim ɣef wayakini. En attendant, balak nezmer ad awen-id-nesɛeddi kra n ttṣawer sya u sya i d-newwi, ad tent-id-nkumunti imahat, quelques informations yeɛnan tudert dagini di temdint n Tizi Wezzu, ad d-nawi kra n ttṣawer. Ass-akini teffeɣ-d yiwet ttṣwira i d-tpartaji ṛṛadyu n Tizi Wezzu, akka tt-id-tettwalim dagini deg Uẓeffun, la pêche, la pêche, la pêche, ass-akini, elle est formidable, imi twalam le thon i d-wwin iṣeyyaden akini n lḥut. D acu kan, nettmenni tura imi yeqwa akkagi le thon am akini, ad ɣ-id-ṣubben imahat ciṭuḥ di leswami, axaṭer tura, bon, iban-d atan yettṣawra yella, ilaq ad ṣubben ssuma, neɣ xaṭi? Voilà, atan c'est une photo i d-wwin di internet, ṛṛadyu n Tizi Wezzu, anda iḥutiwen-agi imeqqranen, umi qqaren le thon, ɣlay, ɛla kulli ḥal, yettnuz ɣlay, ssuma-ines yif lbiftek akken qqaren akkenni, Donc, ass-agi, ṣeyyden-d ayen lɛali, neḍmeɛ yiwet lḥaǧa, ad tṣubb cwiya ssuma, ma ssawḍen-aɣ-id kra ar da. Voilà, tagi d tteswira tamezwarut i bɣiɣ ad tt-id-nkumunti. Ma tebɣam ad nɛeddi ɣer tteswira nniḍen ad tt-id-nkumunti. Takini, newwi-d yakan awal fell-as uqbel, balak ad nuɣal, neɣ tteswira-kini ad d-uɣaleɣ ɣur-sent, axaṭer iban-iyi-d ur beddlent ara. Donc, ad nuɣal ɣer tteswira-kini umbeɛd akini newwi-d fell-asent, yella ubedder, yella uḍegger n weɣrum, akka tettwalim dakini, c'est dommage, ayen akini ur ilaq ara ad d-yili. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen, srid seg Tizi Uzzu, Tizi Uzzu akka i tettwalim tura, akkagi srid, anda yeqqel-d cwiya usemmiḍ ɣer temdint, l'environnement en général. Ma tebɣam, sya d-heggiɣ ttṣawra-kini nniḍen akkit, ad sen-id-teslem, dɣa ad ten-id-twalim. Ad nesɛeddi ciṭuḥ lmusiqa-yagi. Akka, nuɣal-d srid yid-wen, anda ad nkumunti kra n les photos akka i d-newwi di ttawil n Facebook, di internet, kul yiwen tesɛa d acu lmeɛna-ines. Ad nuɣal imahat, uqbel ad nuɣal ɣer ttṣawer i d-newwi ɣef tikli i d-yellan ass n lǧemɛa dakini di temdint n Tizi Wezzu. Akka d-tettwalim dakini d ttṣawer n wid i d-yekkan di tikli-akini, llan wid i d-iruḥen en famille, en couple, akkagi, mass-akini akked mass-akini, dduklen-d akkenni, anda wwin-d بدون الشعب لا يوجد دولة، الشعب هو مؤسس البنيان n ddewla, yebɣa ad t-id-yini mass-akini i d-yekkan di tikli-akini i d-yellan di temdint n Tizi Wezzu. Anda diɣenni akka ara d-twalim tulawin ladɣa timɣarin, vraiment beddent di tikliwin-akini, kkant-d, akka d-tettwalim dakini, rzant-d en force, anda ttawint-d ladɣa taɣect-nni "Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw". D yiwet taɣect n Sliman Ɛezzam, ad t-irḥem Rebbi, wwint-tt-id s waṭas taɣect-akini, imi d-rzant, kkant-d di tikli-akini, i la marche n 17, voilà, n 17 mayu 2019, akken teẓram, surfet-iyi, yettbeddil-iyi wawal cwiya, axaṭer mmektaɣ tamsalt n 17, le communiqué n l'USMA yeffeɣ-d le 17, netta lḥaqiqa timlilit tettwalɛeb ass n 16. Donc, d nekki iɣelṭen cwiya di temsalt, imi walaɣ akkenni, ttuɣ belli la JSK akked l'USMA leɛbent ass n 16, ass n 16 u fukent, leɛbent ass n 16, fukent ass n 17, à 0 heure, neɣ quelques minutes en plus. Donc, umbeɛd l'USMA tessufeɣ-d ass n lǧemɛa, donc i d-tessufeɣ ulɣu-ines, le communiqué-ines, anda d-tewwet deg wayen i s-yeḍran dakini di Tizi Wezzu, ɛla ḥsab amek i tettwali, ur neẓri ara d acu i d-yeḍran. Nekkini amer ẓriɣ d acu i d-yeḍran, ad awen-t-id-iniɣ. Ẓriɣ kan belli sliɣ ayen d-yenna Crif Mellal, donc, i d-wwin une vidéo sur internet, anda i d-yessefhem cwiya amek, d acu yeḍran ɛla ḥsab-is, ula d netta diɣenni, mebla ccek tamsalt-akini ad d-yili fell-as umawal, akken qqaren nekkni s teqbaylit, lmeɛna-s il y aura des retombées, il y aura, ad d-ilin des réactions, axaṭer netta ihedder-d ɣef la DGS akked temsulta, nnan-ak ur llin ara tiwwura di lweqt, d ayefki yella la pression-nni, d acu yenna-yak kan zdat, ad nexẓer amek ara tuqem, cfiɣ kan, annoncin belli tiwwura ad ttwafetḥent ɣef 8 n yiḍ, ɛla ḥsab akken d-yedda di la page Facebook n JSK. Ihi, d ayen yessawḍen, voilà, yeffeɣ-d, yella-d wayen i d-yellan, u tura atan les communiqués gar-asen, kul yiwen d acu yeqqar, kul yiwen yeqqar nekk akka, donc, neḍmeɛ kan tamsalt-akini ad tefru s tin lehna. La JSK tella yiwet lḥaǧa seg texdem lmeǧhud-is, tɛawen yiwet tiddukla dakini n Tizi Wezzu, tɛawen yiwet tiddukla anda heggan-d ayen i s ara sfeḍren lɣaci, llan wid ur ssawḍen ara ad feḍren. Donc, xas akken llan les restaurants ṛṛeḥma qwan dakken i temdint n Tizi Wezzu, aṭas n wid i iruḥen feḍren dinna, sfeḍren-ten di les restaurants ṛṛeḥma-yakini, u diɣenni tiddukla-yakini teqdec s lemɛawna n la JSK akked les sponsors-ines, fkan-as-id ttawilat, bac ad d-theggi u ad tɛiwen, ɛla ḥsab la JSK, azal n 3000 les repas i d-yettwaheggan i temlilit akini, i les supporters i d-yerzan, ama n JSK, ama d wid nniḍen, ama d imsebriden, kul yiwen yewwi ayen yewwi d lɛali, d tamsalt d lɛali, ɛla kulli ḥal, bac ad yesdum Rebbi timsal am tikini anda ttilin lemɛawna gar yimdanen. Donc, d wakini, uqbel kan ad ken-rreɣ ɣer yiwet la photo diɣenni, tsertit tikkelt akini, anda tessnem Karim Tabbou, d yiwen wudem n tsertit i yerzan ɣer Delles. Yat Delles, srekben-t akka tettwalim sufella uɛudiw, wwin-t-id, yiwet tikli, wwin-t sufella uɛudiw, bac umbeɛd yewwi-d awal ɣef wayen itteddun akkit di tmurt-nneɣ. Donc, tteswira-yakini n Karim Tabbou i tettwalim dihina di Delles, c'est une photo, bɣiɣ sélectionniɣ-tt-id, nniɣ-as ad tt-id-ncommenter parce que akka ilaq ad nehder sur tous les sujets, ulac fell-as. Donc, akkagi ihi, l'information principale. Le temps, aṭas i d-ppicin di lǧiha Uẓeffun, amer d lebɣi, akken wen-id-nniɣ, ilaq tura ad nqes ssuma-ines, au moins ussan-akini. Neɣ xaṭi. Voilà, le temps, tteswira-yakini wwin-tt-id di ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Nettkemmil, tameddit-akini ara tuɣal la JSK bac ad les entraînements-ines, tettheggi i Naṣer Ḥusni, ad telɛeb yid-s, ihi yezmer lḥal ass n ttlata. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, icebba-yi-d Rebbi ass-akini ṣṣut d lɛali-t, ma tebɣam ad d-tekkim, mreḥba yes-wen. Mulac, nekk xedmeɣ-awen-id ttawil. Iḍelli surfet-iyi kan, ṣṣut diri-t, diri-t, diri-t s waṭas. Ass-akini, ncallah, ad tkemmel akkagi, ṣṣut ad yili d lɛali-t. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim ayen tebɣam ad t-id-tinim. Ihi akka, uqbel kan ad nkemmel, bɣiɣ ad wen-ṭelbeɣ yiwet lḥaǧa, neɣ ad xedmeɣ un peu de pub pour i leqdic-inu. Bɣiɣ ad terzum, akka wen-id-nniɣ, ttɛawadeɣ-awen-t-id mkul ass, ur ẓriɣ ma yetteffeɣ-d neɣ xaṭi. Ma yetteffeɣ-d, voilà. Toutizi.com, le site toutizi.com. Bɣiɣ ad terzum ɣur-s, ad tessawim les informations deg-s, anda nettawi-d akka ɣef la JSK, nettawi-d ɣef ayen yettilin dagi i temdint n Tizi Uzzu, ama d les informations de les institutions officielles, ama d tid n berra. Ur d-iniɣ kan di site-akini, ad tafem diɣenni yiwen umkan imi qqaren mur de Tizi Uzzu. Les murs de Tizi Uzzu, c'est des petites annonces n lɣaci, imezdaɣ n Tizi Uzzu, wa ixeddem aya, wa ixeddem aya, wa ixeddem électricien, wa d bûcheron, wa d plâtrier, u kul yiwen d acu i ttpropozin-d di les annonces-nsen, ttpropozin-d numruwat-nsen bac ad sen-tessiwlem ma tuḥwaǧem yiwen iqeddcen deg wayakini. Donc, tzemrem ad terzum ar site-akini, ad tafem dinna yiwet la rubrique nsemma-yas mur de Tizi Uzzu, ad tafem dinna anda tzemrem ad d-tafem des annonces diɣenni, des annonces commerciales, ad tafem des annonces, yiwen yebɣa ad yezzenz axxam neɣ ad yaɣ axxam, aṭas n leḥwayeǧ. Llant les petites annonces diɣenni, ama n lxedma, wi carikat tettqellib ixeddamen deg waya neɣ deg waya, ad tafem dinna. Akken diɣenni, kunwi tzemrem ad d-txedmem les annonces-nwen dagi, tzemrem ad d-txedmem des annonces pour faire plaisir, tesɛam agrud yewweḍ-d l'anniversaire-ines, ad s-id-nexdem un joyeux anniversaire s la photo-ines di site-akini. C'est gratuit. C'est gratuit. Baṭel, mačči d lbaṭel, i wen-t-id-ttɛawadeɣ, ceyyɛet-aɣ-t-id kan s ttawil n Facebook, neɣ s ttawil n kabyliennews@yahoo.fr, kecmet ar site-agi ad tafem toutes les données, amek ara d-tessiwlem, d acu kan, ad ɣ-id-yini anwa kunwi, bac akkenni ad d-nesɛeddi l'annonce-akini. Rezzut ar dagi, c'est un site xedmeɣ-t i Tizi Uzzu, qui peut vous être utile, ad tafem deg-s diɣenni rubrique nécrologique, win yewwḍen leɛfu Rebbi, nettawi-d l'annonce-nni bac ad slen wid yellan berra, ad slen yiwen yewweḍ leɛfu Rebbi, bac au moins xas ur zmiren ad d-ruḥen ad ɛezzin tawacult, imi ara slen akkenni ad d-ssiwlen, ad d-ssiwlen i twacult n lmerḥum, ad t-id-ɛezzin, ad t-encouragin, ad s-fken afud bac ad yeṭṭef, ad yeṣber. Voilà, d ayen i nxeddem la rubrique-nni. A wen-d-qqareɣ, a wen-ttɛawadeɣ, baṭel, tzemrem n'importe quelle annonce, tzemrem ad tt-id-txedmem di site-akini, tzemrem ad txedmem pensif abɛaḍ yewweḍ leɛfu Rebbi acḥal n snin akka, ad t-id-tesmektim s la photo-ines, ad tt-id-txedmem dakini, ad tt-id-nexdem di site-akini, ceyyɛet-aɣ-id kan le texte akked la photo, u diɣenni ilaq ad tseddum une photocopie n la carte d'identité-nneɣ, d acu barriwet-tt bac akken il y aura pas d'utilisation frauduleuse neɣ ma teɣli-d di internet, des réseaux, teẓram akkenni. Donc, barriwet-tt avec une ligne akkagi, teṭṭfeḍ-tt s la caméra-nneɣ, bac ad n-authentifier belli win i ɣ-d-iceyyɛen le message-akkenni d ṣṣeḥ, mačči d akellex, axaṭer yezmer lḥal yiwen ad ak-id-iceyyeɛ message-akkenni ad yettmesxer akkagi. Teẓram amek llan cwaṭen, ils existent, ad ten-yenɛel Rebbi, cwaṭen llan, kečč ad tebɣuḍ ad txedmeḍ taluft d tazedgant, ad txedmeḍ dans le bon sens, daymen ad d-ikcem ḥedd n cwaṭen, ad k-yerwi tilufa. Voilà, d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ma tebɣam ad d-tessufɣem des annonces di toutizi.com. Donc, atan ar ɣur-wen, l'initiative ar ɣur-wen. Voilà. Allô. Lɛeslama-k a Muḥend. Lɛeslama-k, aniwa? Nekkini la ssawaleɣ si Kanada. Di Kanada, lɛeslama-k. Kanada tura teqreb. Bah oui. Avec l'internet, mon ami. Ah oui. Anta lǧiha i Kanada? Montréal. Montréal. Ah bah, Montréal. Bah oui. Je suis toujours heureux de vous entendre. Ma d ak-sleɣ, ferḥeɣ, ɛaǧayeb ddunit. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Ça fait plaisir, wi akka k-id-sleɣ, wa yi-d-tiniḍ awal am wakkini, y a pas meilleur compliment. Tanemmirt-ik. C'est une vérité. Eh ben, merci beaucoup. Iɛuzz Rebbi. Tura akkagi, enfin, ce mois-ci, aql-i akked deux anciens joueurs n JSK. À chaque fois, je les vois. Wallah. Ah, wallah lɛaḍim. Ilaq ḥedd iberdan ad ten-id-tesɣimeḍ ɣer yifekk, ad ten-id-tesɛeddiḍ, ad ɣ-id-ḥkun. Awa, ula nekkini, tura akkagi nekkini d axeddam. Ah oui. Non, melmi tweɛɛaḍ? Deg yiḍ nezmer. Melmi tweɛɛaḍ? Siwel-iyi-d, teẓriḍ amek ara nexdem? Siwel-iyi-d. Oui, monsieur. Siwel-iyi-d, siwel-iyi-d ar Viber, généralement ttaǧǧaɣ-t ouvert même deg yiḍ. Tzemreḍ ad d-tsiwleḍ. Je vais vous enregistrer. D acu, à partir de 22h30 akken d asawen. Nekkni ɣur-neɣ, ẓriɣ acḥal kunwi rnu, donc 6 heures en moins. Awa, 22 heures dinna ɣur-neɣ dagi. Awa, c'est 3 heures du matin dinna. C'est pas possible. 3 heures du matin ɣur-wen. Ɣur-wen, ɣur-wen. Ah, ouais. Nekkni quand c'est 10 heures. 3 heures du matin dinna. Donc, ɣef acḥal i tzemreḍ ad tsiwleḍ, siwel-d, ulac fell-as, à 3 heures du matin, nettekkar-d, surtout i Remḍan akini. Aql-aɣ nettekkar-d. À chaque occasion, de toute façon, à chaque occasion, je vais essayer. Neɣ ma Yella yid-i Deḥman Ḥeffaf. Ah, si tu connais. Ah oui, bien sûr, qui connaît Ḥeffaf, quand même. Yella Ferhat Amerrad, l'ancien joueur. Oui, oui, oui. Il a remplacé, c'est Djaâfer Harouni qui l'a remplacé, Merrad-agi. Absolument. Mi yeffeɣ Djaâfer Harouni, il a pris le poste de 3. Absolument. Oui, oui. Eh ben, ttsellim fell-asen. Ad t-yerḥem Rebbi tura Djaâfer, hein? Ah oui, Djaâfer, ad t-yerḥem Rebbi. Nniɣ-ak ttsellim fell-asen. Ben oui, à chaque fois, mais c'est iḍelli. On était très heureux. Wallah. Rebḥen 2 à 1, wallah lɛaḍim. Bien, hein? On aurait aimé qu'ils gagnent 2 à 0. Oui, oui, oui. Ama 2 à 0. Akka tura, iruḥ le titre-nni. Akkagi, le goal average, il est favorable à l'USMA. Oui, oui. Exact. Iruḥ le titre-nni. Mais bon. Maɛlic. Ad nلعب en Afrique. Absolument, absolument. Inchallah, kan tura, ilaq JSK, il ne faut pas qu'il rate Ḥusendi akked, amek i s-qqaren, le CAP Bordj Bou Arreridj. Ilaq ad ten-nraṭi, xaṭer ce sera incompréhensible. Mais a Mohamed. A Mohamed. Oui, anɛam. Ara d-ruḥeɣ ɣer tmurt. Oui. J'aurais aimé ad waliɣ Monsieur Mellal. Iruḥ ad neddakel ɣur-s. Wallahi lɛaḍim, usiɣ-d, j'ai pas eu l'occasion ad t-waliɣ. Il a sauvé la JSK. Wallahi lɛaḍim. On était malades. Il est souvent, yettɛedday ar le siège de la JSK, il est souvent dinna, ttruḥen-d ɣur-s, il est normal, il est accessible aux gens, normal, hein, yeɛni, tzemreḍ melmi k-yeɛǧeb Il doit être occupé. Oui, oui. Il doit être occupé. Anɛam? Il doit être occupé. Occupé, mais xaṭi, il est disponible. Généralement, ɛerḍen-t-id à gauche, à droite, wala yettruḥ, hein. Il bouge. Il répond aux invitations, yeɛni Rebbi, hein, yeɛni, il est sur tous les fronts. Voilà. La prochaine fois, j'ai ton téléphone, ad k-d-siwleɣ, et tu vas me le présenter. Inchallah. Rien que pour lui dire bonjour, hein. Ma lliɣ rrif-s, ma lliɣ rrif-s. Généralement loin, je suis un peu loin du siège-nsen. Voilà. Ah ouais. Ah, je suis loin du siège, donc voilà. Anda tettiliḍ ɛni keččini? Nekk ttiliɣ centre-ville. Ah ouais, centre-ville i ttiliɣ. Din i sɛiɣ i xedmeɣ ayen akka ttawil akini. Ah, c'est bien, nemẓer. Ncallah. Nemẓer, ben oui. Imi ara d-truḥeḍ, siwel-d, ad d-nemlil, ad nqeṣṣer, anda tella le siège la JSK, ad d-tafeḍ dinna Crif Mellal, ad d-tafeḍ wiyiḍ, normal. Ben oui, ben oui. Ben oui, c'est parfait, c'est parfait, c'est parfait. Tura ɣur-i numéro-inek, c'est d ayen isehlen. Anɛam? Nniɣ-ak. Oui, oui. Ɣur-i numéro-agi-inek. C'est facile tura. C'est quelque chose de facile, hein. D ayen isehlen. Melmi k-yeɛǧeb, siwel-d, y a pas de problème. Ncallah a Muḥend. Ṣaḥa, merci beaucoup. Wallah, on est heureux. Eh ben, très bien. Très bien. Voilà. Tanemmirt-ik. Ad k-d-iniɣ ass nniḍen, ncallah. Ncallah. Ṣaḥa lefṭur-ik. Ṣaḥa lefṭur-ik ula d keččini. Et portez-vous bien. Ṣaḥa, merci. Ttsellimeɣ akk ɣef Leqbayel n Kanada dinna, Montréal, l'Ontario, akk. Ça nous réjouit. Voilà. Vraiment. Ttsellim fell-asen akkit. Ad k-iɛuzz Rebbi, mreḥba s sslam-ik. Ṣaḥa, merci, merci. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa. Ṣaḥit a Muḥend. Ṣaḥa, merci beaucoup. Salut mon ami, ṣaḥit. Ɛla xir. Tanemmirt-ik. Merci, ssawleɣ-d di Kanada, i Montréal, tanemmirt-nwen, tanemmirt-ik. Sslam-nneɣ akk i ṣṣḥab n Kanada, wid i ɣ-d-isellen, wid i d-yettabaɛen tadwilt-akini. Aql-aɣ nettkemmil, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad tessiwlem, nhedder-d ɣef la JSK, ɣef wacu i tt-yettraǧun, nhedder-d ɣef Remḍan, amek i tettɛicem Remḍan, anda ma tellam, ama dagi i tmurt, ama anda nniḍen. Nhedder-d surtout, surtout sur rien. Voilà. Aql-aɣ dagini, nexdem ttawil-akini bac pour permettre à tout le monde de participer et de dire ce qu'il pense. Akka ihi nuɣal-d, ɛla ḥsab aɣmis Compétition i d-yeffɣen n wass-akini. Ben Xlifa yebɣa ad yeqqim, akka t-id-tettwalim dakini, Ben Xlifa yebɣa ad yeqqim di la JSK, yenna-d belli iḥemmel la JSK, je me sens bien dans ce club, yenna-ak ad iḥellel Zetchi, akken teẓram Ben Xlifa wwin-t-id sɣur Paradou, donc Zetchi Ḥasen, u yella wayeḍ Zetchi nniḍen, la FAF, mais d yiwet, d atmaten. Donc yenna-d Ben Xlifa ad iḥellel Zetchi, neɣ aselway n terbaɛt n Paradou, ad t-iḥellel akken ad yeqqim di la JSK, ur yebɣi ara ad ibeddel, ad iruḥ ɣer wayen nniḍen. Aɣmis Compétition i d-yewwin ayakini, u diɣenni, ɛla ḥsab-is diɣenni, yewwi-d belli la JSK ne lâchera pas l'USMA, akka t-id-tettwalim dakini, la JSK ne lâchera pas l'USMA, ad tetbeɛ, ma kanc, u ɛla ḥsab Saɛdu, battre le Nahdi, le Kaba est à attendre. Et attendre, et attendre, voilà, et attendre. Donc, ilaq ad rebḥen, bien sûr, une fois rebḥen wikini, dayen, uya d l'USMA ad tewwet lmeǧhud-is bac ad tawi championnat, ḥader ad as-tinim yeshel, meɛna akka tettwalim, la JSK, ɛla kulli ḥal, ula d nettat, elle a de fortes chances bac ad tawi championnat. Wakini i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, ma tebɣam ad d-tawim awal, ssiwlet-d, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, anda nettawi-d tadwilt akini, anda nehder-d ɣef la JSK akk d iɣeblan nniḍen, ma tebɣam ad d-tekkim. Nettkemmil srid-nneɣ seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-ikkim, siwlet-d ar wuṭṭun 07 72 13 88 88, akken ad d-ikkim di srid-akini, anda tzemrem ad d-tawim ɣef iɣeblan n ddunit akked iɣeblan ɣef leqdic n la JSK. Asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil, nniɣ-awen, ma tebɣam ad d-ikkim, siwlet-d ar 07 72 13 88 88, wa d-tawim, ad d-tinim, ad d-tinim, wa d-nini, ad d-tinim, wa d-nini, ma tebɣam ad d-ikkim, twalam 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-ikkim, merḥba yes-wen, aql-aken di tedwilt-nwen, tadwilt iswi n JSK, tadwilt tajmaɛt n JSK, tadwilt micro ouvert, akka tettwalim dagi, tzemrem ad d-ikkim, siwlet-d, ad nehder, ad nesqerdec, ad d-teḥkum, awit-d blague, ma tebɣam ad d-tawim blague, ma tebɣam ad d-tɣennim, ad ken-d-nesɛeddi srid-agi, tzemrem ad tessiwlem tilifun kan, tzemrem ad tessiwlem appel vidéo, wa d-tɛeddim s l'appel vidéo-nwen. Ihi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ikkim, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, nettkemmil tadwilt-nneɣ, attan d 7, mazal-aɣ ad nernu nefṣ n ssaɛa yid-wen, ma tebɣam ad d-ikkim. Asawaḍ ɣur-wen, ihi. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen dagi srid seg Tizi Wezzu, voilà, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dagi arma d 7:30. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini alamma teɛyam, alamma neɛya. Tanemmirt-nwen. Ad nɛeddi tura ɣer temseḍsit nniḍen, tamseḍsit nniḍen i d-yeqqaren akkenni belli llan rebɛa yimdukal, déciden ad ruḥen ad campin, ad ruḥen ad xedmen camping, sɛeddin kra n wussan rrif n lebḥer. Alors, yella amezwaru, amarikani, yenna-yas: "Nekkini ad d-awiɣ aqiḍun." Nnan-as: "D'accord." Umbeɛd, afransi-nni, neɣ afransis, neɣ arumi, yenna-yas: "Nekkini ad d-awiɣ ttawilat usewwi." Nnan-as: "D'accord." Umbeɛd, yusa-d yiwen d agnizi, agnizi-nni yenna-yas: "Nekkini ad d-awiɣ lmakla." Nnan-as: "D'accord, d'accord, y a pas de problème." Nnan-as, yeggra-d wezdayri-nni, d acu ara d-yawi netta? Yenna-yas: "Nekki ad wen-d-awiɣ yiwen umeddakel-iw." Akka tura ur d-sɛeddiɣ yiwen usefru i d-yewwi yiwen umedyaz, Ḥessas Bujemɛa, i d-mlaleɣ dagi i temdint n Tizi Uzzu, sɛeddaɣ-awen-t-id déjà abrid iɛeddan, yewwi-t-id d tajmilt i Meɛtub Lwennas. Bɣiɣ ad s-id-teslem i tikkelt nniḍen, asawaḍ atan ɣur-s. Wagi d l'hommage ɣef Lwennas Meɛtub, ad t-irḥem Rebbi. Dommage ass-agi ur yeḥdir ara. Ad d-nini kan ad t-irḥem Rebbi, wagi c'est un hommage ay s-xedmeɣ. Ad d-iniɣ ferḥeɣ mi d-ufiɣ isem-ik, d argaz bu tissas. Terniḍ di ccan i laṣel-ik, tḥurbeḍ ɣef tilas. Deg wulawen n watmaten-ik, ɛziz a Meɛtub Lwennas. Ur temmuteḍ ara teḥyiḍ, adrar yes-k i yessawel. Wissen kan anga telliḍ, fell-ak ḥeznen Leqbayel. A kra akken i d aɣ-d-teǧǧiḍ, muḥal abrid a ɣ-yergel. Isem-ik, isem-ik d lmeṣbaḥ yeḍwan, taftilt-is ur tettnusu. D izem n tseddik iṛebban, laṣel-ik mačči n weznuzu. Acḥal d irgazen i ɣ-nɣan, icbeḥ fell-asen ad nessefru. Leǧnas s tmaziɣt slan, ḥerr-itt-id ay agdud-nneɣ. Ur nettṣeḍḥi ad nzuxxu yes-k, nesɛa lḥeqq ad k-id-neckeṛ. Ulac wi d-icban ɣur-k, mechur isem-ik di Lezzayer. Deg ulawen, deg ulawen isem-ik yecbek, tɛuzz-ik tarwa n Ǧerǧer, tɛuzz-ik tarwa n Ǧerǧer. Pouvoir assassin, pouvoir assassin. Tanemmirt-ik i Mass Ḥessas Bujemɛa, tamam mi d-wala, d netta i d-yewwin asefru-yakini, bɣiɣ ad wen-t-id-sɛeddiɣ i tikkelt nniḍen. Voilà, ma teslam-as-id, voilà, à vous de l'apprécier. Voilà, tikkelt nniḍen akken ur d-hedreɣ ɣef le site-agi-nni, Ayakini akkit, surfet-iyi, ileḥḥu ṣṣut dihna. Donc, tzemrem ad d-txedmem les annonces-nwen gratuitement, donc à titre gratuit, neɣ baṭel, baṭel, mačči d lbaṭel. Tzemrem ad tesɛeddim les annonces di le site-akini, anda ad tessiwḍem ahat lmerɣub-nwen, u même temps nekkni bɣiɣ ad terzum le site-akini ad twalim, axaṭer le trafic, plus il y a le trafic net, plus on gagne un petit peu les frais, leɛtab-nneɣ, les frais i d-nettaɣ matériel, ama d les caméras, ama d les consommables nniḍen. Donc, plus nesɛa trafic le site, plus on gagne un petit peu. Voilà. Donc, on ṭalabeɣ ad terzum ɣer le site-akini, ad twalim le site toutizi.com. Hata, toutizi.com. Hata. C'est bon. Voilà, nettkemmil. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ mazal-aɣ, attan mazal-aɣ waḥed 15 dqayeq. Mazal-aɣ waḥed 15 n dqayeq. Ma tebɣam ad d-tekkim, ass-agi ṣṣut d lɛali-t, iqeɛɛed ṣṣut, nrégler le problème. Iḍelli, c'était une catastrophe. Surfen kan akk wid i d-yekkan, ama d Nnaṣer, ama d wiyaḍ nniḍen, llan wid i d-yekkan, pratiquement ṣṣut-nsen ur d-yeffiɣ ara. C'est vrai, ça fait, ça pose cwiya, malheureusement, ur d-yeffiɣ ara mliḥ l'émission n yiḍelli, c'est un ratage. D acu ara wen-d-iniɣ, Allah ɣaleb, ula d nekkini ttarraɣ ddehn-iw i kul ḥaǧa, mais tiswiɛin yella wayen i ɣelṭeɣ. Asawaḍ ɣur-wen. Allô. Allô. Allô, lɛeslama. Azul fell-awen. Lɛeslama-k a Rafiq, ça va? Saɛid, keččini? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ça va, lḥemdullah. Amek? Ça va, ça va. Yella wacu ujdid? Ah, jdid, atan tekker gar l'USMA d la JSK diɣenni, voilà. Ayen? Ṣḥab l'USMA nnan-ak kecmen-asen ar les vestiaires kra n leɛbad, voilà, kecmen-asen, donc nnan-as ayen ur ilaq ara ad d-yeḍru, la JSK nnan-asen nekkni, nnan-asen am akken iɛedda-ten ufus, parce que yeqwa lɣaci, c'est difficile de répondre akk i wayen iḍerrun, c'est difficile de maîtriser toutes choses, voilà. Et pourtant, ma nettwali sur internet, ṣubben ɣer Tizi Wezzu, ččan, swan, kecmen baṭel, walan lmatch, ffɣen-d, wten-asen ikuf. Oui, apparemment, normalement, mais ṣḥab l'USMA akka i t-id-wwin, le communiqué-nsen, wten-d s leqseḥ di la JSK, wten-d di Crif Mellal, voilà. Crif Mellal, axaṭer yetteffeɣ-asen ṭayṭay. Ur ten-yettaǧǧa ara ad xedmen akken bɣan. Ah, Rebbi xir. Déjà, xedmen-asen un bon cadeau, ǧǧan-asen kecmen, ččan, swan, baṭel, kullec, eh oui. Tura bɣan ad nini ḍemɛen ad awin dinna le championnat. C'est pour ça. Teẓriḍ amek i neqqar nekkni zik, qqaren-ak ad yexdem lxir, ad s-yuɣal d ixmir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Am nitni, nek mi s-tefkiḍ i yiwen ad yečč ad yerwi. Mbeɛd ad d-yekkat deg-k. Ah oui, bien sûr, oui. Voilà, tura. Akkagi. C'est malheureux. Ouais. Ah, franchement, sferḥen-aneɣ. Ah, bah, très bien. Ouais, sferḥen-aneɣ, kul ɛam neḍmeɛ plus. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Voilà. Kul ɛam neḍmeɛ plus, xerṣum tiyata. Nekkini la bɣiɣ tacekkart, mais Allah ɣaleb. Muḥ Saɛid, ad k-seqsiɣ tura le championnat-agi. Ur ẓriɣ ara tura est-ce que mazal deg-s l'espoir neɣ amek? Amek, amek? Mazal l'espoir i JSK ad tawi neɣ ulac l'espoir? En fait, JSK mazal-as deux matchs. Il y a un espoir, il y a un espoir. Ilaq l'USMA ad texṣer les deux matchs-ines. Ouais. La JSK ad terbeḥ les deux matchs-ines. Ad yuɛer akka-agi. Ah, voilà. Tura l'USMA ma texṣer les deux matchs, JSK terbeḥ les deux matchs, Nnehda akked Bordj Bou Arreridj, atan JSK ad tawi championnat. Ouais. Mais ma yella, anɛam? Donc, ima llan, ma yekfu le championnat, llan kif kif les points, amek ara teḍru? D l'USMA ara yawin championnat. L'USMA ara yawin championnat. C'est pour ça, le match-agi neḍmeɛ plus xerṣum ukan tiyata, tiyi, le match les points, tiyi d nekkni. Oui. Mais maɛlic. Et le goal average, c'est en faveur de l'USMA. Voilà. Parce que là, même nwala cwiya le match-nni à la fin, ccɣel JSK, même markan le deuxième but-nni, mbeɛd tqarren ciṭṭ lweqt, nniɣ-as ukan ḍemɛen ad rnun wis tiyata, mi ugaden, balak ugaden, balak ugaden, asen-id-égalizin, dɣa terwi. Dɣa terwi. Maɛlic, déjà, nḥemd Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ, aql-aɣ déjà deuxième, déjà. Absolument. Ad yaɣ la Champions League qabel, ncallah, ad d-tuɣal rrehba-nni n JSK, amek i qqaren. Ncallah, awa qabel ad tili fort, awa tili fort qabel. Ncallah, ma ǧǧan-asen daɣen ad xedmen. Ah, ma yebɣa Ṛebbi ad tili très fort, voilà. Ma bedden, ur ttun ara ansi d-ɛeddan daɣen. Xaṭer, des fois, iwɛer cwiya. Awa ad xedmen un bon recrutement et en même temps ad xedmen la préparation lɛali akken xedmen ilindi. La préparation i d-xedmen i l'Allemagne d lɛali, ça. Ah, tina hakken, nwaya-ten. Ma nruḥ ɣer-sen. Eh oui. Ah ouais, nruḥ dagi nwaya lmatch-nsen akked Red Star, la profit akk-sen dagi, ça fait plaisir mi d-tusam. Ah oui, twalaḍ, ah? Tḥeḍreḍ? Obligé, obligé. Ah, bah, c'est bien. Di tmurt ur d-iṣaḥ ara nwaya, dagi, sferḥen-aneɣ, ad asen-ibarek Rebbi. Absolument. Eh ben, d lɛali, tant mieux. Voilà. Ncallah ad kemmlen akkagi, ncallah ar zdat kan, ttmuqulen ara deffir, xas akka iwɛer, ẓriɣ iwɛer-asen ciṭṭ lḥal, mais quand même, c'est un soutien gar-asen quand même. Absolument. Ncallah, ncallah ad kemmlen akkagi, ils vont être forts ar zdat. Ncallah. Voilà. Ihi, ad wen-d-nini ṣaḥa i lefṭur-nwen, a Muḥ Saɛid. Ṣaḥa, merci, merci beaucoup. Tanemmirt-ik a Rafiq imi d-tessawleḍ. Ṣaḥa lefṭur-ik. Voilà. Ça fait plaisir. Ttḥadaret akk iman-nwen. Merci, tanemmirt-ik. Merci a Rafiq. Vive la JSK, ṣaḥa. Aya, beslama. Beslama. Tanemmirt. Donc, akkagi, d Rafiq i ɣ-d-issawlen di Fransa. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, yella yiwen Mass dihina. Yella Bono i d-ikecmen, yenna-d: baisse un peu le son de ta musique, on n'entend pas ce que tu dis. Bon, ḥebseɣ tiswiɛin le son de la musique, ḥebseɣ, normalement. Yenna-d: amek Remḍan, ça va trop dur? Non, ça va très bien. Yenna-d: tu réponds jamais aux commentaires. Ilaq ad as-ǧawbeɣ dagini, ma ulac ad yezɛef Bono, Bono U2, yeẓra belli xeddmeɣ kul ḥaǧa en même temps. Donc, tura ad as-ǧawbeɣ, umi nesɛedda kan cwiya n lmusiqa. Ad taweḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tini. Voilà, ihi mazal-aɣ 5 ddqayeq ad nessali tadwilt-nneɣ. Ma tebɣam ad d-tekkim, c'est l'occasion à jamais, ad tessiwlem, wa d-tawim awal ɣef ayen i d-newwi akkit, ur ẓriɣ ma tebɛem-d, newwi-d ɣef lemjadala akken yellan gar la JSK akked l'USMA, ɣef temlilit-nni d-yellan uqbel, ɛla ḥsab l'USMA kecmen-asen kra n leɛbad ar daxel, u neɛlen-ten, iḥudd Rebbi, ɛla ḥsab-nsen, bon, ya tekcem-d temsulta, kecmen diɣen kra les dirigeants, d ayen i ikalmin ddeɛwa, timsal umbeɛd frant, kullec iɛedda akken iwata. La JSK terra-d s yiwen n communiqué, nnan-ak, neẓra en quelque sorte belli ad d-tewtem deg-neɣ, nebna fell-as, nebna fell-as ad d-tinim, xas akken nekkni nxeddem lmeǧhud-nneɣ, ladɣa les supporters kecmen-d baṭel, yernu rnan-asen imensi, mi sen-id-wwin ttawil, yiwet tiddukla ifinansin iɛawnen bac ad d-theggi lfaṭur i wid d-yerzan ansa yebɛed. Ihi d waki i d-newwi, mazal-aɣ 4 ddqayeq, yessawel-d wabɛaḍ n prolongé ciṭuḥ, mulac ad taweḍ uneṣ, ad wen-iniɣ bqa ɛla xir, ad wen-iniɣ kan lfaḍur-nwen, nettmenni-awen ṣaḥa lfaḍur-nwen, ad wen-iniɣ ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa, akkagi, ini 6 tmeddit, anda ad d-nawi i tikkelt nniḍen ɣef leqdicat i d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, akk diɣenni di tmurt n Lezzayer, ladɣa la JSK, akken teẓram. Ad smektiɣ kan, peut-être, ayakini, c'est une information yeɛnan aɛeẓẓaɣ s ccna tameddit-agi, deg yiḍ-akini, deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri, donc Mulud At Mɛemmer, donc ad yili Samir Saɛdawi, ara d-yikin ara ixedmen aẓḍar ccna deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Donc, Samir Saɛdawi akked Ɛezdin Ṭareb, nutni ara yecnun deg yiḍ akini ɣef 10 d asawen, d akini deg uxxam, ṣṣala tameqqrant, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer neɣ Mulud Mɛemmri. Anda diɣenni di Iɛeẓẓugen ad yili Mhenna Uzayed, Yusef Ḥaǧ Saɛid akked Muḥ Ṭahir, d nutni ara yecnun deg uxxam n yidles neɣ l'annexe uxxam n yidles Iɛeẓẓugen, i d-izgan deg Iɛeẓẓugen, i yettabaɛen axxam n yidles Mulud At Mɛemmer, tamdint n Tizi Uzzu. Tzemrem ad terzum ula d dinna, ma tebɣam ad tɛeẓẓrem s ccna akk d inaẓuren akini. Ihi, akkagi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n temdint n Tizi Uzzu, ad wen-iniɣ kan ṣaḥa lfaḍur-nwen, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà, aql-aken ttṣwira n Tizi Uzzu, d kra n lmusiqa i s ara ken-ǧǧeɣ, ar azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Weḥnin.